Hello mayam ay ngasidi Myamda Haidoklage samje aina kari haina mental tawre abado adugi matangda video samdamna video macha amta share tawjaramge no mayam sida lairegi hair pack to asigi se ayu ji sizinarni pairani aba ado mayam kaigumba asigi hair pack se sizina batagadi samje no mamangdagi hana thawtera thamai mathau taiba aduna aigi samje se aigi samje smaya tawreba na clip amse dum phajal le ina siga samje maida tara humang sawai na clip dum phajal ni hair pack se sita laire sismaina adugai kari shampoo use tore abada adugi te miyamda share tawrakke mayam ayu ji samlu thoksare ado mayam aigi pikta lakta to ba samje sumain tawreba mayam akoina samda kai pochai mayam sizinarasu akoigi hair pack ki oba kai akoina jumda semba production sizinarasu mapandagi leiba bu osu dum sizinaba taraga su ko akoigi samje phana bagi damata shampoo afaba shampoo ma sum thau tai dana aduga mayam aina mamangda mayamda haigabda ikaramba shampoo use tawri habado sida laire naturesure gi Jonk shampoo je asigi se sizinayaba asigi se kwaidagi maru oina ko mayam asigi shampoo je aina sizinaraba matungda aidu mayamda utpane abako asigi sina akoi anti dandruff oibada adugi dam yamna phayaba aigi swai waise swai yoise jengse hujikti kasumta laitrabani jengse swai waise akoigi nupi gi samda khangde nupa gi da khangde swai waise dandruff jamna laitrane ko adugi do dandruff singje asigi shampoo je lubadagi dandruff amata laitraba hujikti ko ai hajana bade asengba wane ni haise aduga gi asina mu anti hair fall line haise ko akoigi samje kok lurabai matungda sumain tawbada se hair fall amata oidamni mayam amata oidamni hair fall oidamna bako ajiga sum yamna kanai ya hair fall oidasu yam kanai dai restaurant sign se phajabane bako langtri kalangana wow kaido ado mayam asigi Jonk shampoo se asiga siga yaurbe ingredients sin su afaba ingredients afaba pot matanya basiga yauri se ai site su dum ulamge bako asiga yauri se aloe vera cha su sanai ngai su tai nei samda su dandruff oibada dum phabane aba aloe vera se ai chanupi gi hana ngang woni ga dandruff jam torme aba ko adugai de aloe vera sijina ki aba ahimba aloe vera natural do adu do kaktalaga sumain ta ga sijina rame aba adu do jamna kana ki aba ai chanupi dane aduga si yaw si aloe vera am leire am leire do amla is ko sara ga dum phaidana ko amla is di sa amla ti ta sara so ko samde yam kana ina haibane aba ko adai amla gi mana do adugi du so sugai ga samda ka dum taina bani aba ko bahera sikakai arita hadan methi je madu dum phai khangi ko mayamna su dum khangi duni ko adai nimama su phai ko natra ne mayam nim ju phadra ne ko hakachaba iching smaina se hakachaba matam da ka dum nim je sijina ba phabani aba ko aduni mayam skai si yaw aloe vera amla bahera sikakai arita hadan methi nim asina jingba se asigi naturesure gi Jonk shampoo je yaw re ba ko ado mayam adum mayam su sijina haningi aba ko aingonda kanabado ado ai asigi shampoo se yam ka so lawdoini aba ko yam chalaktre sungtang ngai re ba ina sijina dana aingonda yam kana I adagi samja ko gi kolura bai matungda sumaina nanbada se panju pandamne aba ko dui mathakta ko samje sumaina sum jamna jam thokpo dumai tawre ba ko mai subchandam sumaina jam thokpo dumai tawbani aba samje phandokpane aba ko aduni mayam adum yamna phai asigi naturesure Jonk shampoo se yamna phai ado kaigumba mayamna naturesure Jonk shampoo je kaigumba sijina nimba lerega dai description da adugi link da hapcharamge ado mayam changaga purchase tawbiro